pasti nanti usah babue cando iko bana berikan kabar mengadu cinta di tarimo jika hanya membue denai luko anta apa sebabnya nanta suo lain rupanya latihan denai di seso rindu jika membue denai ragu jalani cinta kita nanta tahu nanta menantu tapi usah jauh itu mana barisa patah kata sayang biar dah harus jame nan manjalan nan nanya sobadan mengadu cinta di tarimo jika hanya membue denai luko anta apa sababnya nanta suo lain rupanya mengadu cinta di tarimo jika hanya membue denai luko anta apa sababnya nanta suo lain rupanya latihan denai di seso rindu jika membue denai ragu jalani cinta kita nanta tahu nanta menantu tapi usah jauh itu bana barisa patah kata sayang biar dah harus camen nan menjalan nan menyeso badan latihan denai di seso rindu jika membue denai ragu jalani cinta kita nanta tahu nanta menantu tapi usah jauh itu mana barisa patah kata sayang biar dah harus jame nan manjalan nan nanya sobadan mengadu cinta di tarimo jika hanya membue denai luko anta apa sababnya nanta suo lain rupanya